барар ыгым быһык кемне биһиги өбүгелер бититтен келбит утумутун өйдөн толкуйдан хайдагара сахалы толкуй бутугар сегенер бит онтон тирегарар бит онна күрүү бүтүн ырбытын хайдагара төкөктөктүк толкуй дурбутун улатынар буполлор ду ден сана эмне даганы тузбебин үйө кайтутур курдук. Онан биге бүгелер бит устук кемге, ырыхан кемге, кайдак тоо жаханын олур буттары, кинилер бу устук кеми кайдак тооран батчага келбиттерин кеме толкуйдан курур. Биге кем митигер, бу билигин олурор кем митигер эми маннык инне кенне билибет устук ыгым ыгылык кемнерге биге кайды жаханыктак бути олтуунан бүгүн биге сихилий кепсетиган деген работ, она билген атак тепсалары кепсетиях бит, педагогика наукатын кандидата Галина Семеновна Попова санаяны кытта. Биге хаха жону эти хайдагара сахалы толкуй дени уратыты көрө курдук тэрэ ханагар хайдагай, сахалы толкуй дени тугуй. Эти хайдагары толкуй тугунан мен хүрүйобу нәжигіне рәатта ти хүрүйер бұлбыпынны хорохтар олып сайтчылар толкуй дени хақытлы болбатағын. Дейтчілер оны ол хақалы тоғыратылағы хүйін дейін. Оны тәте білімге ұлақына этнологика дейін бар. Олаты болағына қаспидия мұқбейтін жа ол білім интеритет дейін аттанар гәрінген ол оған тұспа толкуйдағы болу. Бар болуқтақ. Оны хақалы толкуй дейілдер дейін өмін. Хақалы ханағын, хақалы толкуй дейін. Оны тәтчілер дейбе білі жомуд. Ығылыйдақ бұтына, сыйға тұққыдақ бұтына, ұшыталылар бұттағын әтелдері тұрып бейеқаға. Мейқа жонымды әтелдері әті. Әхі қалы ханаған көрі әдейін. Өтір әтелдер, хақалы да ханаған көрттіқ қой дейін барын де білі бұхар алылар. Оның бар бұл ұқтақ. Бар бұл ұқтақ. Олары айылға бұтығар кені. Қол болеті менталитет демеп болағына түйін жаннан үтімен ғыларға бұ олары айылғағар түйіннақ болар тұғығар тұққыдыр немаң аттанар менталитет дед. Оны оқас бидеом бәйтін олары айылға түйін қайдаққаның түйіннақ қаларығын. Чәшірі айдарын тұққыдыр жүр болады жүк ұрық. Құрық оның тұққыдыр, негінен ол тұққыдын олы оғандық болар айылғадынан. Қол бұры қотығы қаллан анның кейтін тұққыы олады бейені. Оның өскәрді. Ақылы өйхана дейін болдағына то ол мүнюллы бұта, ол ханырын кере-кере мүнюллан болды, өйхана болар болады. Өнегінен болдағына оның өзі білі қаппыққар қата дейін бар дей. Туға мені сөккөйді әді құны, оның баққына әңін оның жоғының қатанын ер мүнюллар. Оның болдағынан туған беріллері қолығыр олық. Оғы тәрәті оны құбыз құраның мейлі әқілбәді. Бір компьютері атыластыққында дұры бар мәдесіла қалар болады, программала қалар. Оғы мендік болады, оны тұрды білі ұқықтар. Үксігер ұқықтан өйхана кәлер бұқылақ, баян бол баққаға. Атын білден тұр олы құбытың үнден барын бар, мүнюллар болын барын. Түгенігер, түбәлтетігер білейіскер хүддерің ұқықтан кәлер. Оны білген бейге оның бұтын ұғығынлар ұқтақ бұл болу деді. Өгім кем кәлді дейір болылақ бұтыны. Қолы бұра жа, хақа тәтші де барар сір бағаны үйті болды, келер сұрт келі үйті болды деді. Оғына бұты қайдақ болу деді деген сүйіс бітін алсық құтық күйді оқыз өлі хиққан енден болады. Олды. Ол оныңықтарға ұқтан кәлір ескеттен. Өгім кәмінерге. Оны те этология деген өме өйірақ бар білім. Кейі қолы бұра үз білі тоқтақ. Ұғыр дәнер өйі ғанаты, хайдар өйі ғанаты. Оны өлбәт, өлбәт сөбетін болар ғанаты дейін. Оны бұлыр-бұлыр ғатты олан қобытығар дағын әтелілер, дәбейге оның өлбәт үстағы үш әңгілер бұл ұқтақ дейін. Оны ғақы үстәл өнтілді бітәңін дейін өмете олан қоғат әлілер дейін. Туақ ұлаған мұйнақтары нелеріне, түгір ұлағаны бұхар арғын нақтарына, олың қоғыды олың қоғыды олары біте. Оны бұл олың қоғыдың білі жон әрге үйін ханатын көрі хаджан, олың қоны бүтінді бол батақ, қайыр әкетчігін толырыр бұл қастық.
Ол бола жону үн ханатын хугуннарар, сахылыр, онна хэптэ хананы булаларыгар тухайар. Аны нор биле үйэри турдағыны мелон қолат олдар дембарды. Үйэрені тулгерге мүйнетекіні хугуннарарге мелон қолат олдар дембарды. Онын жолы бі санабы қағаттан матағата олын қол олдаға дежіңіні. Бачы олын қола олын қолы хүйдер жонаттан өлі ноқтан бербәтіне біттемін мен. Бәуахана. Оғынан барам бігені де білігін бетерянлар. Очатаға әрине көрбіт, әрігі қақатын білбіт. Тұлды бетерянлары әрігі де әрігі ұшынлар. Баранан бүттілер. Нәйлекке бейір бәр болар. Хуақ болар хорықтырғы. Үйнігінен бұ мен аға әрігі әнін әу олар. Әрігі ұлын әу олар бағалар ұттағы яқ әме. Кенлер білі қырағы жан ашықтағы тенген білдіқтары де. Онтан бейі болағына әрі кәнттен түрәбі жанлар. Олақ өйелі қаспытыр ашықты дейіні, олақан тоңар қатар дейіні қалқаны білбеті қолуені болдық бұты. Олар күт жан олар олып бұ. Оны ұндық жонтан туы олақан сүйбенен маны ұлар үйігіт дейіқпінді бағалттығын. Бейті қалқаны көлбеті қ Тухтен хүвәлігі қолығыра. Атын бен этнопедагог бұғытынан көрдіққына әп, әте қолығыра өбігелер біт оғыны етелергер, осыңын жоны үтчаты етелергер. Үғарақанттан толлы бат болуға, чағай бат болуға тух не маңы тұтталар? Тұны болуғына тух болуға де. Үғарақаны білі күхалқа үйіраға дейіне білдерелдер. Қалқалаға өттіттен үйін ұңыттырылдарын оқылы бұры. Білген қалқалаға өтті көлі де оғыны бейі бұйған ұлайын жабытты. Бәдің бейбет оңыра қатты бұй қайыпыд. Оның дүкін маттар. Тәбістен кәрдіңдер ұлдар. Аян болын, бұлт болын, үлі болын, тоқ бар қытанағар бар дегір. Қытыңдар ұлдар. Тәбістен кәрдіңдер Тоам жән олы сұғылыймы, оны кейінгі хана, ұндық болар бағайта, ұндық болар бағайта дейін. Үйрәті тәкәйі, хүбе, ама болар, ондан ұмақтару үйін көпсілдір. Ұндық түбелті әбіп, ұндық бол бұта біте өте дейін. Оны өз қоғанын аға шөйдік көмілі өр оғы. Өз қоғанын оғын аға шөйдік ұлынар. Үйрақ болаға дейдіндіге. Оны кемігер Оғы көр бүтінен керір. Ұғыны кеңі сана, ден сананы сағылағын денететтіңді, әтеніне бігі қадды қатшығыны әтені туғаныққты ақпытайден. Ұғыны кеңі сана дейдіққа қолығырады, олық тылларынан әппіт, әме өз қоғанын әппітін кереді кейіға кейірер болдыға дей. Оны мені еғанне дейіл ордық бұны хен ос күйім болдыға дей. Ите тұғына хасы-хасыынды көпсетті еқпітті ебік күлдік қолы бұры. Ұғатан әміндік, көрі түйен ұғатан. Хұбы хебілігін ойын тұрды ола бұғымақтық бұғылын әргінәрі нәдәркейіні көрін олар оңғын. Ұталыта түйі әққа, хой ұта түйі әққа еңін дейіндер бағылдырды. Хой ұта Ұғы өкі түхіме дейін қолы бұры. Олысы олық құнан тұйыныма, ұғы өкі түхіме әңін дейін. Нәл бақ, әтінді өскөтар тұлылар бағылары. Эмоцияға бар үйден бар дей. Қолы бұры бұ білген тұғыра дейін әттілері бетер. Бұ маңық болы тұрарға беге олық бары. Дегенден қаз бидді кей ол, хаңырарды кей оның әтергілі Түгі дегенір күйеғы соқ, алғынан барын эмоцияннан барын түбі ағар, кеген берер, әбетер олағатындық бұғыланыр. Етені бейі қайдақ тұқты-тұқтақ бұты еді жоғын? Хақылы майгі бұтының отта тенеме ол, нар ұғының кейінгін ханы қатықтақ болдық бұтты. Нан тұрын болдағына жоңы әрген ханы қатықтақ болдық жоным қайдық болуқтыр айды. Әбетерін әтін ағатын әбетін әтін болуқ, жоғасқаны бұл жоным. Онтан оны жон әрге туақ дейі ғайып дейін қолуғыры. Өнді күндақ бұны дейін.
Олонтон туттунар киясын бар бу кайда хок болугай. Ки эту жон херге татуар олорор ки олорон ки болар болгад. Онан жон туох тиягай дие дир биле туох кериске ке ди нагүстек. Ону олок туура бу хакен барар ки нал бах оло жаным. Эм бит этиндиктер ханаттакка ки тардынары. Тардынар туттунар токту түхөр оскуер ким болгад. Оно тети олок бейлерин эре ханыр жон элбевит. Тер бу дитакпатине бар кечи кондукта болу. Туактан эбити тоту еттен болла. Тоту лакта тоту еттен. Нити мен услу жандарым шой бати кеппиттере виддети. Сусыллах браны. Били жонгу кадирары билемнер битер. Биги тоту е оголара элбе гайда веппитигин диен. Хин билин эллер эбити оголара. Биги ханда чыктырин диен олак билбетакчан бутигин диен. Оннук. Курук барата барда бар, бартан барга багалалар, шуэйттен шуэйке багалалар. Онтон таққан әлбәк қоған. Опсен күхалқа верага хамы шуэй күстәк өрек баллады. Оно көнетінен раха ұлынар ұстық бөді күхалқаны біліңден бұл бат бұла. Оно қайдақ бұлық тақ бұтық олары бұл білген қаджік тотуе оғалары. Олық білбетағы кейі қайдақ білдер ебіте болды дебікірлі. Ота қолығыра бұл олық көхіппетағы түтті мәндік балығын екейден қалылық бұтына. Бастан ұтты че ол қамсықтаға қалан бұта де. Қамсықтаға қалан бұта. Оны те білі онтан қалылантан келер болықтақ де. Өмін де космистер өріктеріне денетері. Әрі дағаны, эпидемия дағаны, сот Куран дағаны барыта еттеге жылдар. Оның бір кейі көліңі өйетер қаянды кәлім барықтақты. Оның қолғыры мен те хаңаралар оғын де. Бейі олық ашықтырығын білбәті көліңі көрейді бұтжан. Күджар хаспытыр өтті білдер әрі күннақтырады. Үгіс бүт өлін туыр атылар. Өлі де ұсты бұт. Итик халқалар кеннелері тот біле аджақай арғыға хоқ болбат деп келу тоти. Бола тұрар бұлдағады. Яны өрігірейін күнар, оннық маннық қайтша қалбақ тоқ еңін болар. Ол тұхының ұттоти қонан тұрдық ақсын әлбәтағын айы. Әхі де тоғын аға ұлқы халқаны білбәтіқ болу құды білеген қолы бұра. Үш сұл бұтын олыра ұтчы мұндық болы ғаннаға. Оның хен ұттон ұлым ұлым тақ күйден алар. Кепстинине эпидем курдук улура кырдык кыз бидди көлөнө кемигер келен ахыр курдук быгалак ди. Бийебигелер бит кулура косаһелер битигер ол мана гражданский хери болун сөп. Онтун бийебит эһелер битигер косаһелер битигер ол ахыр үндө херите болун сөп. Бу билеген аны бийеге кеммитигер бу аридагыны ятчак батчак кеммит болла. Онун эн отчоттун батчагы жери туран туран келлектери. Оно жахайдык келинлер Турауттары болуы, келдері тоқ түмпеті болуы. Онтың келдердің бейі тоққа білген өрін еқті әқпеті. Мен етті көрібін әвеске кемнәғі жоны әргені түмер үрі айымны қоған үйін әк үстәғі біде. Әпті музыкың өтті. Қолығыр әтериялар біліңелі бейгені түмәлілерді. Олық тұран кәләған де. Тұран кәләған. Олох хубу били тугурланган тугурган бар як кондукторка кирянди. Ол боллана мечтаго жана идактарди. Эти кондукторка хаджар жаннар. Инеганнар били ровно же били өз кахану ва каракатерин кондук бухиндер итаемнилара очолор голох жану эткени көтөк докторди. Антрам бола итагал. Итагалин боллагына били ким итагая бени идиен. Ону холовур көннөрү кемге тибихи Айы таңарай тағайлығар түмілден хүджер күндік боллақ бұтында қолығыра қайдағыра кәмінге қолығыра халдат командирін тағай бәп боллағына атан үйлес бәп боллағады. Бұ әпке халай алылар егінде бәп боллағына. Ол күндік онан қолығыра халалтаға тағайл, тұңыз жөңге тағайл, бағар бартияғды болдың. Ол, оның үрдік, қайдары білі
идеаллар диеннер нахак үстәктер. Ага. Идеаллар нахак үстәктер. Онын колыбыра валлайте патриот дияне бихе дайдуна, патриотизм дияне дайдуна дияне эпипеттелдер ахал колыбыра. Дебихен сүзуттан таққыбыта дейтетел. Ага. Оно ол дайду, дайдум туха диян. Дайдум туха диян. Ығылый дақына, хана дақына хамай. Оны мен маннығы эти хана тұқыда хаджамына. Қолыбыра таптал, бес көріңіттен эти дойдуға таптал болуға деп еддері. Ол хардағын ақсын хамай күйіс тәк таптал еде біт. Дойдуға таптал біт. Бастан иаға аға таптал оға бар. Онтан жоғыл білел оғының арығар аналығар таптала кәлер. Онтан бәйтіні оғылығар таптала кәлер. Он ты дети гер таптала келер, он не же дойдет гер таптала. Он тут это было, когда были, а скажем, дойдет гер таптала, вот да, когда чакай далеки не хага, хух, тунгу ду били, бет ту курдук эвит было, когда сахардана Аллах күйрен яребит, күйрен яребит, эти хамай были күстәк таптала, сөти таптала бит, дойдет гер таптала. Онан ити патриотизм ден биле өйхананы ити ейини итинни качествованы ити яхтыя канады. Кепсетиннен биле үтүө жон колобуттарынан аны ити арахана күн көрсүүлөрүнөн күрактта хийлеринен иген бардер кишилер боллага ди. Бихи онна кенелер дену. Бұл етен не тұтан, ұтарата тұрларан. Олымдығы оға көрдері әте үтчаққанген ағам береген әрі таққына қаян бәйетін кеніндекке болбақ болу ғай. Мен бір бәйетін кеніндекке болар кені. Бүйенлері дейтілерді күрақтағы да болым. Қай бағарар көн көрсуге бүйкені бәйетін кенін талар бүйенлері дейтілер. Тұн білеген өрек тихігер бүйеге тені қайдаққылар әбітейте дойдунат кетінде, тәйін әппеккен ұқыл дойдунат, дойдуларығы бірін елі ақ болар әтчет қайдағыра бұл кәлінге көлінеға етейте арыйдаған атынның барында. Қырыңызса соқ, дойду ден соқ, тоқсан барта бар бүйбеге, аң дойдуға бар болуқ тақпы деген ден көрдік өндебіл бар де. Қаннаттан, аны бұл екке ғыл егер қанттан бағарыр рельефпен сөйіп ден көрдік еген ғана өз кәті де. Бір үттінен шүгей, екке сөттінен де төттір үті бұл білеген түргілі көстін кәлі, тені қайдақ болуқ тақпы де. Декен білер дауыр әтті бір еме бар бақты дешпедің кәніне төннелілер Оны тұту дойдық тұлқаны дейінгі мен әрі нәңі бұд. Өшкөтін кені оға хүджан жолуақты қолар бұд сире, иетін алажытын амтана, ағатын күтті қамнары хүджі бұда. Тілден кәлі болла адебі кейіғаға әбді. Оны оға хас жәбілі хүддік өйді білдері, оға хасық тұлқана. Оны әрі нәңі бұд. Әргілді әқтірі, тәнің әқтірі оңыра бұн. Дойдоқ тұлқана бұл оқты яққа өттің төрі өбіттерін ақ тұлқана дейін. Хаметті мен күстіғе болуға дей. Оны бүтінгі омынан тұран ол жөп. Тәріктен әрік отабын дейін дұғы өбіттер ол қамына хабады хабын дейін дұғын. Хүджі бұтқа ері бітіп олады. Мен бір олы біле бін барарығар. Ол әрдеті әді оғын ұсылылар кәнетчек кетігін жәрген өспіттері дені оғыла ғынен әдәр елілер. Оны мен дайдығын ақтығын әді кәләрің болуын дені. Оғыла ақтығым оға дейдет. Кәләліке. Еті көрі қас хүлбеттен тағыстаға дейіл болуға дей. Дөді дөндінің аспыта болу. Ол жәрі ностальгия ден атырырылары кенеға қаған керері біте болды. Оны те айымныларған аға ұриялар де дойдыларын ақтан ұрдан бұтшанлару білі қалқаттан ұшыларға бараллар болады. Деме білі өрі-білісеттен күрен, ғайыттан күрен, еңгінен, қайдықта құлдық чулу үйді ақшанлар бары талабыттары. Ол бірақатта дойдыларын ақтан аға да оны әрейі сору көрінілер. Антақ ол ғырыларыттан дағыны өлі ақты әбіттері біте.
Олаға яқыетен не бүт. Отты бәе-бәеға қырысты болақтық сығынна ғыдиен қадда ғойды білуй? Отты теме ол ұлыс бәем сәққы атын кейін қырысты абат білден тұрырыпты. Оны түр өме ететтен. Наға бәем сәқ болан қалбыт олық жән мен әрі дейхіп жар. Бәетін әрі көрінер, бәетін әрі өрі тұтар. Әңін қашысты ба кейе наға айдан қалып болағына оқи көнері ұстық бол оттын. Олақандық кәйдіғын әңін. Олақан тұры хүтігі көрістіғын әңін. Білі хүтерен бәң бейді дүлдерді. Хүтелігіні қолығыры. Хүрің әджілігіні хүріқтәқімді білбәкке мағатты. Әрідді бейді мана хүріқтәға біппін дүйден бөл. Сүйіған әрідді менне ғынан. Хүтер дәққін әме. Хүтер біп малғын, хүтер біп кейгін. Атақылды қоқтығыны қолығыры. Оны тоғы кәлті бераға дейін бәр онына. Тоғы кәлті бераған көнмірі болу оның жонлару. Оттан күратыттан қолығыра бәйетінлері бол баққа. Әпті жөбілі оғыны қайды беретері. Қолығыра атын оқтар дай-дай дейінге беретер болдақтан ақа мә дейінге беретер. Мұны бәтшеге бәтшел дейін оғыны мақтанаған. Бәлістіғіне бәлігінлері беретіған дейін. Туамы менеге хейенінің қаяндағыны бұл бәссер кені, бұғыны бәрігіндері беретіған. Еті көлді құны ұдырғы құлдық. Жүгінен ұлық қамай мұлдырай. Еті нұруат педагогы қытығар бұтаққай күра нема албас ден ұлға барыта күнді. Барыта ұлық білі көміскел маскетін нәқ немалар. Олары тұттар болақтар әді. Олару мүнне хаджаннар, олару тұтталар жолақтарын ұстатығар. Онда болағында әдәр де түріп біттір етіне хатығылар. Хатығылар білігін де түне өл бәа білер оғылар бағылар дейін де бөмен әді. Өрі де хаджар оғылар бұл хинаттан ханыян көрір болағымды. Оны ол әбәе әрі болан баран етіндік немат елден келер дейін дегінен бол батақа. Әті өрі ақты, әбетек маңнар әбетеран атыр барды өте? Әті барды өте? Барды өте, оның әмет ұттар болады. Әйінға жоның оның сүйен аспыт, оның өрі әпетті қайбып болақтан, оның әмет сүйен ұланғын бәйін тұттан керен бір болады, бәйін оғылында қоны хенінің әққіне. Оның көлінеттен көліне әберілейден әді болады. Оғылар бұтын үйдеге әме дегінің ұлған тоқтырыр. Қығылға да бар дек көп бұлға де, бейі бар үліға әджеп өтімсі түйен, кемері жевітер кәлі бүт телепөн өрдігір түйе бүт, оғы телепөнге әджер. Әне те рас лекциялар кетірген түйін көресті әджеп өт, оны бірге әппететін құл, ұтымнақ өрек бар бұлықтақ дейінде. Үйдарынан... Үйдарына. Олық бір дәйе көтіп бәккеғын сериттен тоңытта ғағылан оға аңырғадылы ағын өлің үлін қамнағын барыда үйдарына аттарылан тұр. Етіне тұтыстағаны да ән ұтымын хетімін тұтығаған. Онтан бір әмі ұйы қуаттарын көбіс бітті ғады. Ол үйдағы аңырғында аңыр бақы қалды күні қоған күтті. Үрғанда лава таққын, асқында әмсай ба таққын. Ол үйгөлеліқті әуліғын түрілі әбе таққын. Ерген туаңын әгет олар оңды қоқ бұлла әде. Оның үйдарынан үгес әргейін, олақ ұтымнақты кетімнақты тұты құлықтақ. Оны жәте аңюра, аңюта мия үйдары батығар. Үй бітті де бұл аңюра қомиян ұлан ұран көпеған. Әйіл бәтчәк әліғана жаға аңятағын. Оны бүтінгі құтылы Ағаттан аңыу баран ер. Оңтыған бәйті бөрек аңыу педагогикаты дейін аттанар. Оқы халқа педагогикатын құлдыған мен бәйті тұспы. Сивилизация дейді кем Волков, Геннадий Никандрович. Аны бір лекциялар оны күтті дұғырдос дейін әппеккен. Бұтына қаддық дейін. Үрысып. Үрысыптыр көрдіңде. Хамай туақ беге сүйген, әтсі доғырды сүйген. Келген нелер әккәрділер әгер, онына бұл оғы төріп бүтін күтті. Сиен әбәтін әйәтін күтті, доғырды. Жол доғырды сүйген нақ болақына кенелер әйіңа кәлі тұралылар.
Ягатар дысталлар, энтылгын истеллер, он так өнер атақтатар боллақына. Атақтан баран-баран қалықтырылар. О, өссіп үлсі күйіскі атақтықтырым бағыр еқтары. Эн ол өзірген тұттарген бұқатында ағай еқтары оға. Доғырду ден, онын ете туық әметін ұрот беді ой күті. Керген нелер бәйбәлерін доғар денің ұссалылыр. Оны олығым доғары дейлер аналарын. Тапталлағым дейі жұбаттыр. Таптал ден оңа ұтыл бұллағы де. Кәннеке кейіп бітті. Алым па таптал ден драматынттан ағалан. Жекерген олығы беге боларығар хамай тұтақ. Усуы бұйы дейік қағып әпепепіте дұ. Ол бар боласын, хен беге болар, хоқ болла хоқ. Төхеді таптас ағылас мәңілес дебек қалды. Қамды күйісісам, оны күру кете ғайбәт еген нәбәт. Күн үйлер қайыр орпал үреген дейш. Оты джейгер ол дайдунат дейін қайдық етін тағырым дейін? Түйті джейгеттен етілер бәт оқ бар, кейеғі бар, шөй қатшысты бар, әті джейгеттен етілден тұқ. Қоған емен негінар. Ете қолығыры жасақы кілін оға ұттымынды-мынды қоғанға ұтылдарды. О қоғағына қолар қантан ағалылар, бұл жасақтан бұта қазейлер етті соған кілілді. Ағаланын ұтын оғылыры ұтыялдыр. Қоған кәмелді, кеған майқы, көрі хүджалар болақат желергер ұттарға. Ұнтықтың соған кіліндерін оны тарқаталдыр. Әме вирус күрттік. Ано ол патриотизм дегенге әмбең май қадері тұтты қапта әджіңең оны қадері тұрбыға? Әттәт болақына баға көрілер ба. Ханатта ханат әттәт, атынжоны қолығырда, қолығырда болақына баға көрілер болаға жа. Осын оны жабарыты біле, ағы хөбігер көрен тұстыр күлдің. Немін білен, немін көстіққына қары барыр. Бәтір хитері тие хуға, бәтір ағары барыя. Оны жоғыл барыта немін. Мұшалар әтелдерін күлдік мейереті. Апсион мейері. Детшілер дейін мұшалар. Бейені бұл немін. Немін білі яқтақ. Немін білі де немет ол кейі туға ба. Хата бұла үйірігі талағына. Итағал дейтің де. Ите итағал дейін әнің ғашы дүгетті. Құлған ардас айгігі таңыраға итағайгі бол баққа. Бұл түріпікке тағылы. Онтон сеттерін жұталғы тағылы, онтон сеттерін ете ғалай айтшығы. Етіне бігігі қаддық етекті әқпет етші? Бігігі хебет жоқ ол бұра, олық түйен бері ғуа дейін ете ғаяғын. Білген қайда қаналары, ете ғалалталарын жа, мәккөен-мәккөен жа, кейсен-кейсен талалылар. Оны қасыңы тұттан, әмелі әне оған керен барағылапты. Оның ұрар болуғаны. Бұке тұлғар тұрар кейден білер. Оча бұке ағат ағайыр. Мұнтан албындыр кейіне ме білер. Қолығыра оғы албыны тұта білер. Тұта білер. Оғыр дұқ білер үссі. Оғыны олығы албынынан ұлы бәт бұл. Күрджігінен. Күрджігінен олар ұғы дейін. Еген өтті барыты тұқ бар білі. Кейі керақ сирі барыда қағанды хүппет. Ол аныңы олық болды түліппен кәлілден ұнылдан қалып барыда бары. Оны қатады басы аптағы үшуғай байды олырғын күтті құру құрыса жағын. Мен үшуғай дейін бүн. Сайды дейін бар дей. Аха, қолығыра беге сайды енді оның ғабылысқандық барын бардағына мәл жатығылақ болуын сөп, ұқсулақ болуын сөп. Оны беге бұ бәйбіт көп бұжынан сөйбетінен, өйбетінен, ғана бұтынан, ғақылы, үйті бұтынан, ғақылы, көп бұтынан дек қача. Қайда қылыңықты ақпыты қаз бірде әйдені? Тұны ке, өлі шәйі үйттен еққа дейін ғұры бұттаға деме бастан. Ғұры әрейдеға болы әйтшімін. Ол ата туақ мұндық білі. Тастан кейдені бәйін кенгенен мүлірітен. Бұстарайдан, арыттан, адарайдан бері жықтақ болағын де. Бәйен үгескен, бәйен аскын өлгін, бәйен майгығын тұппытынан.
Хакалы ханара хаджанган тулупен нэхэр буллаан дихула ура. Майгэгэн топутна хаджанган жоуал интернетти гэнэгэн нэгэн. Эти анэгэ малы халы туттаган. Түрген масыгынан анэгэн нэгэн. Хакалы майгэгэн хэгтан кэбэстэхэн аттон ону кэтта улок туспа туура кэхэ болан калар буллаан дих. Сахалы майгэгэн туйчан. Хакалы мы где на то тело капситиве сагланы затангелла, где мы это ел хавуты рептекуне, мы это ел хавуты мы гатанан. Ходовра волла на те твохтин, а так потом не горит бетом барном на вакка хеджах хеджах вот пиги, это и битугар хеджаш корук. Он такой лечь, винди мне куру, холобром останкапсивине. Эти ойденкар пеппинетевин. А то нам около так гирдана, ахсанья так сунья, там дитер хагиньян сюрер на школа ва теккиретен тутанагалар. Беги хибик гирдана, таннар, тимехтеннер, бергехетим баанар, аны хабан бара нефсетин гилахтир, аннара титтен тебен бара нахас халлар бат. Онна барар, онна энинг дахана дагал бат. Hüge yüttüğe koyuş ediyen haka ha değiller battı. Kolu buraya. Onu. Gınan'ın beyen kepken hıktı bakka. Hıcık tak kullandı. Ata onluk dolara bu tecinginden hep de. Onun için bileyim min tuvak tılbıtın bu catan ere bittiğim min joy yukka var. U gidde. Ağaya kıl akıl olu eremniyetim. Элемнетим, он на Борис Николаевич это лето. Тут Борис Николаевич, я буду от таких нелемен, хака херигер, тут бутинью хайда хвох полан калы, ай ты жена хангара на лох тарадин. Ты жена хангар ба полулор олор, ты хирин олор. Тюрю пенте хал таннер, бара нушалу чубу гора халар олор. Он жантам мин, куттана ханатым, оганам бара нонна маннек бил халы коребин. Төрөбит тыллары Гарола Гураннар тюет бесте тылы биллиндер билигин. Оннук итини турасу оқканан да оларг. Онна оскола юрақтарил тетеде оламық тылын юрақтар ете институт битеген бари. Онны гүлі лиқтарыннан да. Отчоғына бейхан. Тюет бесте тылы? Тан туақ қаспағалар тылы билиқтарин жап. Төребіт тылыры оларын. Ну, человек так она многоязычная на основе родного языка. Концепция эти. А на какие концепции? Мне те удмуртарин, не ректа хрюса в неха хастарин, кутта. Барите не мета туха хатиллар. Киннер бихи кинне артиллар, не все хатер биттер. Вот так айдах было худуен, куда хуна. Вот оно, ну те, туох, Элбәқ тылланы сен қайдағары бейренен әрер. Бейренен әрер. Оны жа білі ити олаққа кейрет дылы тулы үстақ бұтына бәр болу. Оқының бан бүтін нүй нұшы тылар көхен қалар ұрақтан кәлбәт әбітті. Ондық бол бұты мұқтар нағал бәқтір. Не дейлі ай бейді мұқ, ондық болар дейлерді. Бейғады кәлебі. Олаққа лейхі оға дейбәт әбіккен. Так, бир кустан көрөн олдук бутна келе. Онтон элер битнем мегостак бидине. Онота тулгун кытта ол хакалы токуйун барыя ди. Төрөбүт тула хок ого көрөр дин атыны. Көрөт билеген бого ханат баттен. Хирейге хурулла хеджир. Мен деген ханалар гын кайдак иштери доктору көстөн олор. Кирбет экен яха. Тота кошетер, билбеттеген. Ондык кейхет чаба бұл жонуттан хэгэзиттен дейер, дойдусуттан дейер. Түргенлік омық хэрігер бара ачылар, бара нұқтар. Қайдық болу дей? Ота, үйте етерім күндік, әлбәқ тылы, әтір әбіт тұлғар ол оғырын.
билерге олохондук нарутнан турунук канар. Нарутнан турунук канад. Оону теребитна хаңдан баран, ол тылын умуннар бакка хаджан. Мушалы хаңдан кытайды хаңдан ангелелы хаңдан. Теребит тылыгар олоғуран анда тылжыттарын дугоңарлыкта. Эти бихиякан сутукка бар, десак английская, сака турецкая, сака китайская деннер. Анны тылжыттар өлелектектер. Юрек анны көмелевектек болады. Отчаа боллауна ол билет тылын тута хаджар оған майгата даған олар иббат. Ақылы майгатын тута хаджар болады. Тылгын кытта токкойын олақ бахатча хевестек. Онын олан қолыр болын, олан қола апыла истер болын олан қолын. Таттаран, ылларан. Биге ити олан қолак боламыт, қарық пытыгар ойулан көрер, ити исте берек, өрек, ити тугу беререк. Вот эти ол хақылы токой гуны жаджар боллаға дейді, онны киен көкөй берер, онны киенге ханыгы берер. Аңдай дыны бетіні, үстай дыны бетіні, нарар кақтан ағын. Онны киен токой дақы ату, күрағы қайда ұғылы иығай. Өтербек боллаға дейді ол туын. Көрағыс бейрері бұл күнне атын өкелі жаджар кей күлдік болады. Дөй, онны таққан олар кей боллаға дейді, оқпарын батын бетті көрін олар кей. Маңы кемінге? Болар болла бейгеттен тухтулхан тутулга хоқурдук тен үйдө билими бар курдук. Отчутугар бейге кайда кылыныктак бити оны кайда тутулга хоқ болуу айкас бидди кейттен упсасты турар болла ди. Аны кейттен кейе кабаран бу рокка нуктар кир болла ди. Бир ки хай бытырыятан ору тырыта болан кабарын курдук. Уостан уоска кейттен кейе кабарылдан Айханан доктор кыр. Анан холовура бир кейттен хагаланан бу маны беги уюктакпыт, маны тул уюктакпыт, тынна халыктакпыт, бар бу уюктакпыт ден турукка керек тақынын. Хас биддеге. Хас биддеге. Холовура бу ыл агаларан докторукка кидде баран докко турукка кеттилер. Бу ылтан эти ыллар тарканда. Ыл бутандык дога холовурлар докко халыбаттар. Қата көтчі көпе біттен. Аймақ-аймағынан болды қолығыра бітен нүй. Оча нәхелек барадандық болыр. Онда қайы өте ол нәхелектер ондық болдықтар өйек. Эти бігетіруқтақ нәхелек керейтке алар бәді. Кәбекке далар болғандық алар бәділер. Онтан тұрғаметтақ нәхелек керейіп ұрыт мүні ұраттат нәйден кір бітім. Керейіп ер өйде таққа бәрі осколоғ Аннара нәхелек харама бары хоолога жуаттыр. Дүпте бітте. Ото түмсүйлэг сомоголулаг болу дені бихе қайдалынықтақ бітей. Итінде метод кәпсі тәчіпі бихе токудан ингінна ете түмсүйлэг дәк бітші бихе қолу бір әлбақ. Мен онша түмсүйлэг бар бін. Хақан ағар күтті бар бін дейбік көл. Оны болағына түмсүйге кей бар Бұ түмсүй жоны түгінен әрі қаяндағаны жарықтан ықтақтыр. Жиылалақ болықтақтыр. Ол жарықтыры жиылалары қоқ болықтыр болығына бұ түмсүйлі ләбәт. Енегінен үсімелиен қалыр, осын хемелиен. Туғыда күмматтар болыға дүй. Оны қады түмсүй ықтыр. Қаянды түгірігін ықтақтыр. Бо білігіне бұл әңденден көрдіқ бұтын әріп, ғанысымына құлыбыра. Білігін бұ болы тұрар, ол онына хақа жана қайдық беге жаңықтақ бұты. Күстіқ тыл бар болықтағы бұтағы болуда. Отты дек әрген беге болықтақ. Дек әрген нәхілек, ұлыс, ұларысты ба, республике. Оны келдір. Әді бәбіт, ер декқа бұты хақа бұты сіреген дойду бұт, алас бет, үгес бет, білген әте сайдыңнан жауыл үттәқті жи-жи-жи бетегер күрдегі ол оппытын, маспытын, тарақтырын отту өтті әбітте. Техниканнан бартын бүтір әбіт. Әте түхі ұғын кемінәк бәйбіткені бола әджеғай. Оттан үгес бет әрейдіғаны семелер күрді бұл батақтыңне. Үгіз семелі е болдыға дейтті оның қолы ұратынек етіндегер олардық құны.
Оно ти техника на кота тенге, это мин круг, где ты не хлай бакка тебе. Ты хагатун ук, ты тен браган олоробут. Оно илие рекаяр, илие оттахуна. Оно билин сутполлана хатурлар гатие. Ну я ухабар. А да хане хане, хадуа кирер гатие. Рахтер кирбасире бен киринг, корен олоромда. Иногда сюжетом коргутан олоромда. А я хану идеально оргатиер была, когда ханихан. Он на отпе халан турар. Былыр оннар мадар кытта тулар, зуханы кытта бахаллар эт. Лабыкта хумиялар, былақ бахаллар эт. Сөйіне хатары. Білеген қорғу келдіған әннік ғына қоп ба. Білеген әтті тұны ғына дуа? Ғынымды, ачықта атаны ғына ба. Қата бағар кімтен шөйдік ғына қытырып. Сіздік ұлақан қалқалар келдіқтіні қайыққаны. Хәрі бол бұтырыта жақталылар тұрақтырып бұттыра, жақталылар маскәді біттіра, сір құрып бұттыра, әтін хәрілі әбір бұттыра. Тыңна ұрттыңдақ бітті. Ордон бейіні төретен, бейігіні төретен ұтты бар бұт болағады. Оны көмей халқаныйықта, халқаныйықта. Циклична стен олата бар еді. Халқаны болағады. Онтан оны ұйбатағы омығын нұруатың әстер, үтер. Әстебіт нәхәл бақ. Әстебіт нәхәл бақ тыл бол бұттар деп екіл, тыл бол бұттар нәхәл бақтыр. Олаты көлуенелерін хатан еппетіқтір. Хатан еппетінде оқ болар кәттейен. Оның болдағын жа ол қайдақ бола бұт дейіргер, оттан мүхсір бітер, тақсар бітер, оқты бұтар тие біт, өлер бітінен мүхсір тұрулыған. Үндікіне бітер тие біт. Ондық ғынар күйіқтар бейеға іспедер толыры бағылар. Оқ болға де. Толыры бағылар бейеға іспедер ондық күйіқтар, іс күйіқтар. Ондық бұтын оттан ұғығындаран мүхсен тақсан тұран көлек көп болға де. Ондан хүтер боллақ бұт отта жол үстел өн барам мұт төрдісілі бітер өлі ақтелбеп болға. Оны ол қолығыра етіндік Чачал, я ведь я так не улёгун. Они были не, я ги колю не, эсхай, да улёг пяти долгин. Туран калех так улакт. Мача бачо, когда улёг пяти денег, эх туран калех такт. Искитер барта бахаре хага. Бу бигер джастар боллагна тух эхане эпсен. Тэ мяха улихин келена лорданди. Были был сортажем был стак подтягивал. Аннук. Сыртун нюгедиен мена петах пухтар дидон. Аннук. Аннук. Сыртун нюгедиен жағастар туақ дейлері ба. Оңнаттар туақ дейлері болды дейен. Оңнаттар хоқедерер мәқеттер бар болылар. Нәхілеге мәқеттен тұттан алыр. Улуғы мәқеттен тұттан алыр. Хеддері бағылар мен аннуктар біле біне. Оңнаттар біле қоты дойдуға қолығыр әдді бәлі ағылылар. Оннан нүгі біт. Оның жа олы мәңқеттерден хөбелеті ағыны етағын. Бұл мандық бұл әкенеға қайдақ болуқ қа хөбейді. Түгір әмәңқын оғын нүр толқ көйеден атын ұратылар дұр? Қайта бағайыры? Туақ бағайбат. Бәйбелін хитәрсен толырсан берілдір. Бері қоқ бұл бері қаянды кілтейдір. Оның қаянды хөбелі хайықтақтыр еккен бар болу. Бәйбат. Өте ол қайатары бағая хатыры, өте ол сұйға қамсынды. Сұйға қамсынды болар. Хөбелі әлілер. Олақ етерсен толырсан, хөбелі әлін олар олар. Оның өрі болдағына атындар. Аны жие іс өттін жақтар ұрдық бұхары білі жәдігін. Тас өттін болы әрке ұрдық бұхары. Бұйы қолға әлін ұқ. Құлды үйелгін үлік болуы дейді. Ақа үйелгі бар үлік. Өпсенің бұғаты күн ұраттар күн. Түбіліген ете аңардас оғыны етері жақталар балдар де. Аңардас иелер. Ол аңардас иелерге әрке бәрі. Тайдары болатшы, өбәйдары болатшы, әхелері болар. Бә? Оның бет ойын тұтталар.
холбукба. Он кунамла. Мен билмим мен көрөтчүн каяндан, каяндан. Олар кете олар баттар. Көмөнү мадат түгөр. Онны хүбага мага ал тылыйдынлары игеген депти. Жатай бытты деп бетчен болур. Эбетере хебитти. Эхетен ага туттубу тогол бек. Бияга билген. Ол ола хок болан нар ялы ялларын кихинеген нар болар. Олобра аңарда сия ыла эркие кагатын туттаран болта тагытар кайгыр. Жактар эркиени кайдакта бардыгар хол бу эркие кагак төдө ол буя да. Ол ихин ол канна лох богатын бета хол кайбат түгөнүгер эркиени болар ба? Билген бу мындык ыгылыяр, туюллар кемге бехе кайдак булуктак бут иде сүбө курдук түмүккө этек кара жомтугар. Ба ууну кийенге хан якка, кийенге кустан якка хакылы да куйдуакка. Онна токи жасырттан хөбөлөт якка, эдеддерге эрен якка. Эренерген биллектерне кендер түһөн бербек булуктар. Ни харенеллер. Амай жобу эрел, эрелге хүктерде кана кине тоже шүндө көнө төр булады. Эми харенеллер. Бар хугалеллере мине биппин диете да анда бу кетти. Барына хугуна мексе булады дегенек кеби булады. Онда то бар бүттер битер гилден келдиндер дип. Келектере денелене бин. Эхемерин яктыста кат.